Anai. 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 Tĕ. Tĕ. Mơ̆ anai ngă akŏ dih. Akŏ dih kơ. Mơ̆ kiăng anŭn ôh yơh. Lŏ pĕ ta ƀă. Mix nó. Tap. Ta anai. Pă Michael, pă. Michael. Ô, Michael. Ta yơh, Michael. Nô, ta yơh. Ô, mi ta si tĕt. Anai anai, nô. Anai nô. Ê, tŏn anai, tăn anai pañ. Tăn anai pañ. Tŏn anai, tŏn anai. Nao mĭ, ĕp mĭ ta, ĕp mĭ ta. Pă mĭ, pă, pă. Pă mĭ, pă. Tŭ ala mĭ. Ƀing rŏng krat. Anai. Chăm, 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 chăm. Nao mĭ nao, nao mĭ nao. Nao mĭ. Nao mĭ. Dŭm anŭn plai anŭn nao. Tŏn anai, tŏn anai. Nao pă nao, nao, nao dih lăng čim dih, lăng čim dih, lăng čim dih. Michael, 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 Michael. Nao wơ̆t ta, nao wơ̆t ta. Anŭn lĕ, lĕ nao mĭ, pơ anŭn lĕ, pơ anŭn nao mĭ nao. Anŭn yơh. Anŭn lĕ. Kuak, kuak. Ñu hơlăng čim. Hơlăng čim. Pih ngơi. Hao, hao. Hao, hao, hao. Hao, hao. Lin tŭ. Čim par dih. Iu čim wai gih dih. Nô, kiăng. Kơ ñu dŏ ia kơ ñu. Dŏ ia pơdơi. Hai. Hai pă, Mixu, hai pă. Hei, hei. Hei, teacher. Teacher. Tao koi kơ mă teacher. 10,000 triệu ƀiă sĭ yơh, dua čô. Nă. Ak nă. Ơ, ăt yơh. Hei, hei. Ƀơi anai ak yơh.